Pro salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, darabur fer auxilium. Uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O Sakramentong mal-amal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O Sakramentong mal-amal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Sakramentong mal-amal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Sakramentong mal-amal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin. Dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atin kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibiebie at tumpulung banua Nazaret, ing miglakbe at linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pa sabi, Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita, idaun ku keka Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot, makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga. Itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu. Kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka. Makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu Santang maslag, ding pusu ming mipnung tamad, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi mu, ninu pu ika, Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting nyatu kekang lalakaran nga mu. Mawad ko't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios at Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibie, mibalut ya king aslag. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin. Ika akikilala ra ka anti murin. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku. Ninu mang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tinebang. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mi ne, ing kaku takman dalise, ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang maging put numabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus ning yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ku ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ku ngan. Dapat kapalsintan, Dios ku at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang binanan tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu. E ku balu, at ika pu Dios ku, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabulugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing impyerno. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kapalaran at keyalang kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili, mangga man king alang angga. Amen. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa meganap ing lugud ku keka, dagdagan mu sa ing kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung makabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a butu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mabie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulugang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie mung karatunan neng daratang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut kareng kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministru king saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning matua ku at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie, babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu bang mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku. Bunga na ngan ning pamakalulu mung lugud, Jesus ku, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun, karin la ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus, e ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku. Ikas mu pin e panilayan ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbu ka king tune kakaluguran, king mapamalayung indu mu o king malugud a kapatad mu. Tingga lang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninumang para mung tau, ipasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e kami kaku nung mamawad. Pitutulang kong binaring pusung malam, a pauna ra pa king kaparang sarili, ing king aliwa. Igas mu pin kakung makanyan, alang ditnan kunwari at kipnuan kapakumbaban, inggil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing mialiling imbut mung mituntun king mayap a dalan. Karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik. Mibalik lang makiagum keka, pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mang amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamit nanu mang grasya? Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manandaman kang kataslub, kanwaring kaselan na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika, tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis kalub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku, itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua, ring banal ampong mikakaragul a santos, a migasal mu naman, anti kanyang kaniting atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak, akabyusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku, king ikakayap na ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing kealang kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku, dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Tinwari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salaysayan kaku, nanu ing gigyagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu. Insang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela, at king kaku, e ka wari manamdaman kapagnasan king ikapuri't igaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kung kelingwan? Ipasiag mu kaku ing buyut at nais ning kapilubluban mu. Itang matutu sa buri mung kamtan at nung nanung aligan mung paralan, ba mung akarasan, igkas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kaniti. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu da ring pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayuman, numan karin ing buri kung sukat karela. Manamdaman ka waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, impun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurub ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, bang keta, nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bindisyun. Bindisyun ku. King atin ka waring pitatakutan, manamdaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu, e ka larung misisindakan? Manalig ka kaku, ati ku keka, ni ku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangadarayu keka? Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunwan ing mibalik la lub keka, nung e la ring makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Ipasiag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiaduang sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan, atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapaid ing sila supsupan. Ing marahil, tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan, mekatalaru kang la, nanu mang bage masulit talingtingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, manga peparikil keka, ayo intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun igkas king lubus a kapanaligan. Antimo ing metung a penganak a ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku. Salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut na't miablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka man nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke manga ababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau, malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios, ali ya. Pakisabian mu ku pin e lilingaranan. Bitasan mu na king lub mu ing e ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakul mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miyumambasan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka man makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya, misubli lub, laing makipanusik miyuman ketang taung anggang ngeni lalawan mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan. Dapot, e mu sa kakalingwan ing 15 minutung masampat dang pamisabi, ikatang adua, keting magdili-diling santuario, king ganang kagiwan mu. Mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsiantan me sa indu ku, ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas, king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman, king dasan mu aldo-aldo, king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku. Dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku, daing ku keka, O Ginu, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginu, mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku, makasiklod ku pu king kakatas-katasan mung arapan. At darangat ko ring mata ku, kanyang magdili-diling tabernakulo, a nung nu ku dara ing biag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ika ing inatbus mu, ngeni tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Mealang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu, king uli mi, king luang daya a bibunan ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, O mayumung Jesus ko, uling reng e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku. Pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambe ning malugud a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealang pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampong dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealang galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinang mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itan ikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalanang pasalamat, ampon king kapanalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulali ning pamilya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumu-yumu na Jesus, king mismung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king malung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulali ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Mag-ari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus ing kekeng kapanaligan. Mananu na sanang ing kekang Espiritu, luban ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ring sablang kararaptanan mi. Mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad mi ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu, king kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sanang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minwanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria, Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ing kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ding dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud, karing anggang tau, gawan mu sana ding pusu ra, malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na na kung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiaduangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ko, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu ring arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galamen ing kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a atiu ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King manye kung ganap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ku ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a nonsinta. Ipangaku ku, Ginu. King Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talapsamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tedagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ku ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estadu. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan king mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras na banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ku pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina, Yaku musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Sa labat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu imbalu ku, at ika siping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mapnu ka pu kaku, ya nasa. Tanto. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui, praestet fides supplimentum sensum defectui genitori, genitoque laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis diei. Omne delectamentum in Sahabatien. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti, tribuicimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iter setiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu king Paraklito. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya Jesus makapampam, king tinape ning kalualan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen ning aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu taung mikulisak king Dios osya't kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapat kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampam king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisak king Dios osya't kapurian. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin. Kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyo, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Marina David, Ramona Cortez, Rosalina Butchu, Erlinda Guevara, Celia Rivera, Merlina Luzong, Net de Malanta, Rita Luge, Teresita Pineda, Leila Batak, Nancy David, Yolanda Nakpil, Lourdes Tolentino, Luz Angeles, Teodora Yalung, Rosana Torres, Maria Macalino, Lourdes Escoto, Emiteria Guevara, Marivin Laksamana, Elizabeth Mendoza, Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Mr. Antonio Borlat, Marisa Fernandez, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di Steven Andre Dimabuyo, Stephen Aldrich Dimabuyo. Para king 70th birthday nang Dominador Villanueva. Para king kebaitan da ri Kate Charis Reyes at Javier Yalung. Para king quick recovery nang George Samia. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Rodolfo Reyes, king eighth death anniversary nang Regina Herrera, king third death anniversary nang Richard Cortez, king 17th death anniversary nang Angel Cortez, para king death anniversary nang Richard Ernesto Aquino, Alvin Carlos Principio, para king 40 days nang Alberto, para king kaladua da di Bienvenido, Julio, Brigida, Arlene, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Maida, Gregorio, Ricardo, Leonor, Noli Senior, Edwin, Carmelita, Nemenciano, Robin, Jane, Tomas, Jeronimo, Herminia, Matias, Maria, Carmelita, Placido, Erlinda, George, Mario, Larma, Isabel, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Ginu, purian ye ing Ginu, o kaladua ku, purian ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, kabang mabie ku, purian ya't samban ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting kekatang pamagdebusyun king Sagradung Pusu nang Jesus kaniting mumunang Biyernes kaniting misa. Isundu tala pung ipanalangin ding maldang kaladuang daraun na ning parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Uling e sapat ing lugud ta kang Jesus at karing kapara tang tau, aduan ta ngeni ing kapatawaran king Ibpa. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kapasalamatan mi king keyang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad ku, aku mismu abibitasa ku king ikayu man atin kayung mayap a pilubluban. King kitmuan kayu king sablang beluan, at malyari kayung mituturuanan king metung at metung. Dapot king sulat kung ini, tutu kung matapang menapse amanu tungkul karing mapilan a bage a buri kung ipaganaka kekayu. Iti daralan na mu ning kalam a pigkalub na kanaku ning Dios ngening meging metung kung talasuyu nang Kristong Jesus, busal da ring pagano. Susuyu ku antimong pari a manaral king mayap a balita a ibat king Dios, ban ding pagano maging metung lang daun a karapat-dapat matanggap king Dios. Miyayain keya king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Inya kagum nang Kristo Jesus, malyari kung ipagmaragul ing kasuyuan a daraptan ku alang-alang king Dios. Uling e ku mangangas magsalitang nanuman subali mu king depatan nang Kristo, king kapamilatan ku, ban na lang ayagyag ding pagano king kapamintuan king Dios, king amanu at king dapat, king kapamilatan ding mayupayang waga at mala, at king upaya ning Banal a Espiritu. Inya sa't lubus keng ipanaral ing mayap a balita tungkul kang Kristo, manibat karin Jerusalem at karing sablang lugal a libutan ku, anggana karin Ilirico. Pigkapilitan kung e mu nanu ing apanaral ku kapilan man ing mayap a balita karing lugal a e makakilala kang Kristo. Ban e ku manalakaran king pundasyun a pipagalan ning aliwang tau. Bagkus ing pengatawanan ku, ya ing makatupad ku king sasabian ning kasulatan, ngana: Akit de retang e pa mekabalita keya, at atalastas de retang e pa mekaramdam keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan man. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana namang Jesus karing keyang alagad, kanitang misan ating makwaltang makimetung a katiwala. Simbung da king ing pibandian na, panyaran na mu ning katiwala. Inya pepayaus de at kitang na keya. Nanu ing ababalitan ku tungkul keka? Munye kang kwenta kanaku tungkul king kekang pamanibala king pibandian ku uling e na ka malyaring maging katiwala ku. Ngana ning katiwala king sarili na, lalakuan na ku ning panginuan ku king pangakatiwala. Nanu ing daptan ku? E ku agyung sarul. Makarine naman nung magpalimus ku. Ah, balu ku na nung nanu ing daptan ku. Milako ku man king obra, atin namang tanggap kanaku karing pibale-bale ra. Tunggal-tunggal na lang pepayaus ding makiutang king keyang panginuan. Ngana king minuna, nu anting utang mu king kakung panginuan? Pekibat na, 100 barilis a larung olibo. Ngana ning katiwala, o ining kasulatan ning utang mu. Lukluk ka at gawan meng 50. Mamalagwa ka. Kitnan ning kadwa, ika, nu anting utang mu? Pekibat na, 100 kaban a trigu. Ngana ning katiwala, o ining kasulatan ning utang mu, 80 ing isulat mu. Pinuri ne ning panginuan ing mapamirait a katiwala uli ning pepakit nang katosuan. Uling maigit lang biasang mamahala ding taung makayatu kesa karing taung makadios. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. mapupupus de pu ing banua. Maralas ustung daratang na ing panaun a yan, yaku pu pamuklat ku no reng cabinet, lalu na pu retang kanakung paboritung cabinet. Balu yu na siguru nung nang laman na. E pu, bakit? Kasi pu, ustung mapupupus ne alimbawa ing 2021, paglawen ku no pu ketang gulut. Nanung lalawen ketang gulut? Expiration date. Pota, rugo, 2020 ya pa pala. Ala yang patugud sinubu nang sinubu ing paring mataba. O, numanu ya? Pu, anya pin, pakalawen mu na la. Ustung ikit mu, medyu malapit na ing expiration date, ung yang e ka bisang mangan sausage, mangan ka rugu. Yang e ka bisang mangan corned beef, mangan ka rugu. Yang e ka bisang mangan Spam, mangan ka rugu. Bakit? Uling ikit me, atsu na itang kayang expiration date. Then mag-vitamins tamu, lalu na ngeni usu pu ing pamag-vitamins, ne? Agad-agad lawen me. At kaybat, ini e, malyaring samul mu ngan deng vitamins, aro Ginu ku, ali pu pwede. Pero pagamit mu la kareng aliwa. Nanu mu ing buri tamung sabian? Paisayangnan mu, e wari? Paisayangnan mu rening bage-bage a reti. Kanya ngana ning estudyante, tapa, potang damdaman ta ne pu ing time's up, ngana. Aro, mangakaruga na ka. Finish or not finish. Pass your paper. Diyos ku, ala ya pa mangasulat, pass your paper na. E ka lakwas mikarugan. Kaluguran kung kapatad, masakit pu ing mitataningan. Masakit pu itang sabian na keka, gana ka ken, ngana. Masakit pu itang sabian na keka, o, ining keng puntung a ini, mayari na ka. Masakit ita. Yan ing karanasan na nining katiwala kening kekatamung ebanghelyu. Pablasang atukal na nining makibandi king panyira na kanu ing kayang pibandian, anya sinabi na, e na ka malyaring maging katiwala ku. Dininan ne pung taning, dininan neng expiration date. Sinabi na kaya, finish or not finish, pass your pay. Ro, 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 timultu. Sinabi na, anggana ka ken, ngana. Pero, ing gewa na, yapin itang pemaralanan na. Ginamit na ing impluwensya na. Sabian da ring aliwa, mapamurait ya. Pero reng aliwa, sasabian da pu reng aliwang writers, detang pemie nang incentives, detang pemie nang discounts are actually his commission. Detang komisyun na ila reng pinutut na, na dapat miras kaya, pero ali na na. Bakit? Kasi, buri nong suyuan, buri na la pung akua lub dening customers, lugal dinalan, laru, gawa mu nyang 50. Nung trigu ya ita, nung dinalan la, gawa mu nyang 20, ngana. Nanu pu ing mayap a balita keti? Kaluguran kung kapatad, mayayari ne naman kasi ing banua, ing liturgical year, mayayari ne naman ing 2021, ne pu. Balamu mu, atin ne namang time's up. Neng kai potang mitaningan ka, neng kai potang sabian da kekang oras na, aduang bage ing pwedeng malyari e. Tang metung yapin itang makanyan, e na kakimut, makalunus ku, ala na kung oras, meyari na, ala na kung akarapat, nga mu. Bandang tauli, oy, tapin, dasnan na ka ning duldul, ngara pin deng matua. Pero, atin pang metung, anya siguru pinuri ne ning Apung Ginu, ining katiwala ngeni, pablasang, wa midinan yang taning, wa midinan yang angganan, pero penikuanan na pa murin gawan nanu ing ustu, nanu ing dapat, at nanu ing ikatula da deng aliwa. Pota kasing neng kai balamu angganan ne, ing Apung Ginu, suglungan ne pa. Potang balamu mu, ala nang dalan, me-trap na ka, gawa yang dalan ing Apung Ginu keng biasang magdisposisyun, gawa yang dalan para king taung biasang maglarin, nanu man ing mesira, biasa yang gawang dalan ing Apung Ginu karetang biasang mamaralan keng bie ra. Lawen me pu ita, pamamaralan, mantun kang mantun dalan, bang kanita, alusutan me, agawa mu itang sukat mung daptan. O ining pamamuri na ning Ginu kening ebanghelyo, itamu pu, we were trapped. Ngening panaun na ning pandemya, lalu na nyang medyu kahigpit-higpitan pa ne pu. pero mekagawa at mekapamaralan tamu king kabiayan, king kekatamung kasalpantayanan, king kekatamung bie. O ini ing gagawa ning Apung Ginu, nya pin ipagkalub ne pa ing dalan karing taung biasang mamaralan. Amen. I Jesus ya ing talapamilatan ning Dios at ning tau. Ipaubaya ta la keya ring kekatang kayaduanan king Ibpa, nyang atangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamuntukan king kekatang Iglesia Katolika, manatili la sanang masigasig tupad king karelang katungkulan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning bansa, pagsikapan da sanang mag-ari ing kapayapan at katarungan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mangalakal at talapamahala, ing karelang pamagsikap makasaup sana, imbes na maging sagabal king pamagsane king bie karing aral Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para king kekatang komunidad Kristiano, pisan metungan na katasanan ning Eukaristiang iti king pamitatambayan at pamikakapatad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, nasa mu ing pamahalan mi ing sablang bage a kekang lelangan king kabiasnan a binie mu kekami, at king lugud a pepalablab mu karing pusu mi. Sana maging mayap keng katiwala, ban atanggap mi ing kekeng kayablasan karing banua, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat mi ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kapasalamatan mi king keyang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mitas mipaku king krus, tune pin e mu nanu ing lugud nang Kristo a midaun king bie na para kekami, ibat king tagiliran nang metandus, minagus ing danum at daya, ing sibul ning bie sakramental kilub ning Santa Iglesia, king makabuklat nang pusu ning Tagapagligtas, ausan mo ring sablang tau ban saklu king danum ning tula a manibatan king sibul ning kaligtasan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangbe a menalig king kekang pakalulu. King mitmung katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding maldang kaladua, ding malapit karing pusu tamu, at ding kaladuang panalangin ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. O Ginu, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Crucito ketang gulut, sabian mag-serve ko kung banua. Nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng kilala keya karing kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meangu na bie at ding kaladuang dinaun da ring kaparokya keti king mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu talang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ba ning mayupayang Dios, tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, panalangin yu la. Panalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Panalangin yu la. San Miguel. Panalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Panalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Panalangin yu la. San Jose. Panalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Panalangin yu la. Ikayung banal a babai at lalaki. Panalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. At ing alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua dadaraun na ning mabilug a parokya tamu kareting ala-alay, at ding sablang tapat a mekona king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Paganaka pu bukas atin ta pang misa, abak ya naman, alas 7 ning abak, panimunan da ne man deng Legion of Mary. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.